esabila ngidanga sabani yathi ukuthi ukhona lo ngeshileyo akunenzaba lo kuthiwe satshiswa yini akunenzaba lo kuthiwe ethuswe yini ubokwanti na wethukile ukuthi nathi kukhona lo kusethusa lo shoko ukuthi akekho lome ngoba yena unguye lona lo esabisako wonke umuntu ukukhona lokubethusa nakabe nje khona kwethusile ukuthi khanza ngathi uyesabasaba kodwa leyo mibuto leyo imgcoka thina mapasi leyo mibuto leyo imgcoka ngiyo le mbuto leyo lesenta sibone isidingeko saNkulunkulu empilweni yethu ngaphandle kokuthi sibute leyo mbuto ngaphandle kwalokwethuka ngaphandle kwale timo letibohle tisihlasela sinethe sasibona isidingeko saNkulunkulu malibonga igama lenkosi siyanemukela namuhla inkosi emsayintosisi akukho lokunyenti lesingakusho lokunyenti sakukhuluma umnyaka usuka kusukela eminyakeni ophelile so lo mnyaka as uqhubeka wembuleka kithi siyethemba ukuthi sonke kutawembuleka kukhanya kwaNkulunkulu kithi lo mnyaka lona awuketeli kutokubulala nangabe namhla uvala iphimbo lami vala iphimbo laNkulunkulu uNkulunkulu akazange athi nakathatha abantwana baka-Israyeli abahambisa indlela yasehlane athi kubo phela ngiyonimbulala lehlane akuzange vele kube injongo yakhe kwekuthi umuntu abulawe nje dimo letinjenganathi wena ungaphuma kuloluhla lwebandlu labangahle babulawe ngetimo lethi njengakazi nawe ungaphuma makhelwane akuyi ngelibala lemuntu no akuyi ukuthi hayi lona unjani lona usebenza kuphi lona udla ini lona ngadli ini no kunetinhlanya sitawuthi shiya letinye tanto lamhlabeni tona tibhamba lamgwaqweni ibhizi ngemamaski tona tibhamba ngaphandle umsango uNkulunkulu mkhulu kunalokubonakalayo ugadazela imask ubuyise yonke imihlolo lasebayishito ubongo hathi kwekuthi thani sewukwentile konke bese sobhiza uguqa phansi uyathandaza laba labashonile nabangake bavuke nje bakhulume kabili kathathu ungamangala kwekuthi labanye babo bebangayikhohlwa imask labanye babo bebangakhohlwa kugeza tandla abake lidluli ngoba bangathi geza tandla never you think lo wendlulile udlule ngoba njena vele bekanganaki noma ngabe ukhona bebanganaki but ngabe kusho ukuthi abasale bafa no ngoba wena ungasuka utaba ngokuthi ngoba mina ngisinzile ngoba mina ngiyasinza wayingathi ngiyathi washathandla mina no look farther look beyond
Jamakasi beke amehlo akho kulokungabonakali beke amehlo akho uthi David ngiphakamisele amehlo ami edulwini zabe lusito lwami elivelayo lusho ukuthi my salvation, where is it coming? When others are dying, where is my salvation coming from? Kufanele ngabe uyadibuta ukuthi mina ngisenza njani. Bible lithi bawukuwa ngesemudla sakho lusho ukuthi even closer to you. Ngisho nathutane nawe bawukuwa ngesenqele, but you shall be preserved. What is saving you? La susizono zami la hlanzi inhliziyo linamandla holy namandla igazile mfana. Kwake kwenteke eGibhithe bathi bafaka amakhelwane kwaba nendlu lesalako. Lithi iBhayibheli lendlu beyikade isala yayisala ngengadi. The powerful blood. Lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu bhokani lengadi yaletilwane latulu eminyangweni yeno latulu nje nibhoqe nje lengadi. Lengadi it is for identification. Number 2, lengadi it is for sanctification. Kodwa kule sanctification nalothi ubonakale. Number 2, wehlukiswe. Malibonga ligama lenkosi. Kulo kwehlukiswa kwemuntu, umuntu must participate. They were participating in their salvation. Wakhona umyalo bebanikethe wona uthi yenda naku lengekhathi endlini. Malibonga ligama lenkosi. Lithi iBhayibheli lengekhathi endlini kwakade kudliwa inyama, njalo kwathi kudliwa inyama lengekhathi. UNkulunkulu bayemuhle. Ngamsizisa umuntu upheza ampenyama. Akuhlatshwa lonke likhaya akuhlatshwa. Abe ukuthi ngingakuhlaba bathengisana ningakuthengisa nambeni yothenga amakhelwane noma nitshelekane imvuthe. Nawazi lonke likhaya akudliwa inyama. Bese inyama ndayidla nibenge inyama. Ukhomba konke we are going somewhere. Lo mnyaka lona ufuna ungawuhambi njengalabanye abantu. You must show ukuthi mina I'm going beyond the year 2021. Abathi labanye bakhathala uthi mina ngikhathale. Angidangali ngiyamethemba lo waseCalvary. I'm going somewhere. Show by your participation. Khomba ngekwenta kwakho ukuthi I'm not living only for this year but for beyond. Angiphile lo mnyaka lona kuphela. Ungaphili nje ungazisoyekela. Thina sesiphakamise entandle sebabhalene emasondo. Sisi. Sesasuthina tishumi. Asisanikele. Vele nje esizawo. Utambono umnyaka kuda. Ungaphila kanjani utakubona umnyaka nodaba? Awuthi bakwazi ukhona umnyaka nodaba utawubona uphila kanjalo wena. Ulethiye ke thina lestigila ngathi. Uyahamba uyotsheleka imali kuMondlane. Uthi uyitsheleka imali kuMondlane. Uthi asana unenkinga. Ufuna ephinze ubuyele kuMondlane lo ngangibhadala. Nyambo sathana sendani. Konke lesinako sikutshele kweNkulunkulu tshela makathi konke lesinako makhelwane sikutshele kweNjehova lona lositsheleke konke lesinako nasekathi kuletheni kimi siyakwaqwabana kodwa kusasa sizafuna siphinde sibuyele kubani kuye phinza ungizame eJehova ngositolo ngikwezamile solo ngiyaqhubeka ngiyakwezama but wena uyankwaqwabala nangifuna lutho kuwe ukhomba ukuthi kude budlelwane lento yekupha yekhipha tisho asinakwentini kube lijokele lingakhonakali asinakwentini kube inkonzo vele nje lengakhonakali vele lento bafike sibashula imali right away afuna nje imali why yini wena ungatithathi njengemuntu lo ehlukile ngingumfana kaNkulunkulu uma
Jehova takwehlukise ebantwini saluqala utithatha njengemuntu lowehlukile angisaphili njengabo uma kunemuntu ohluphekile mina angisalingi isibona angisabuki kanye ngendlule I'm not that kind of a person. Wena kholwa umamulo abomhlaba nako kwabo ungahlanga yeli nabo enkube ebibi yabo so phuma uMaNkulunkulu into yinye vo leyaqoqa yathethela abantwana baka-Israyeli ehlala bala kwekuthi uNkulunkulu abehlukise ngekuqhubeka nekwethwala leGibhithe kubo. If I am a destiny child, I will live like one for me to achieve my destiny. Umfana welubito tsite ngawuphisa kwemuvulona lebito ufinyelela konke uNkulunkulu langibekele kona. Uma mina ngathi uNkulunkulu asangibitile asangisizisile ngiphinde ngiqhubeke ngiphilise kwabantu bonke. iBhayibheli encwadini yabaseRoma 8 verse number 6 lithi uma nitawuphila ngekwenyama nitawufa noma senisizisile. Nitawufa ngoba phela lona lokukhulunywa ngaye umfana kaNkulunkulu osasenzisiwe nakathi iPaula nitawufa ushothi nitawufa kule mpilo lesha Kristu Jesu akukhulunywa ngalabantu abasesonweni ngoba iBhayibheli lithi lo uphila ngesono ufile asesekhona so akushiwo lapho kuthiwa wena na utawuthi sowusizisiwe uphile ngenyama utawufa la kulomusa utawutikhipha kulomusa wena ungatikhipha kulomusa kaNkulunkulu. Kudzingeke ngani ukuthi Jesu athi hlala nilinzile kungengeke ukuthi kungenteka vele efike akukhanze ungakalungele. Umuntu uthi siqhubelelani nokutiyeka ukuthi nakungenteka inkosi Jesu ibuke isikhathi esingakalungeli sitawuhamba siye ekhaya ukhona lesitakhela lo. If the Son of Man finds you unready, prepared, you may miss the flight. Kwentekani emantombazaneni lalishumi hayi kokusakazange abe khona akayitholanga iaccess imvume akatholanga lamalungelo ekuba yingcenye yalomshado abeshoda ngemafutha etibaneni. Asikwatini namuhla lokungona kungema requirements ekungena lobulima lobabonakala kulamantombazana lasihlanu lehluka kulawa lamanye lasihlanu ngolokho ukuthi bona baphila baqhubeka kanti abati noma abanakekeli lokungona kumgcoka lokuthi awubafaka kulomshado. Uma wena namhlanje uqhubeka uphile kuhle komuntu longathi futhi longalungeli longakulungisi konke lenguthi ngakuze into bonana nababe you're in trouble. Yini ungavele nje ubonakala ukuthi sihola kusho ukuthini ngathi kusukela namhlanje amakhosi kusukela namuhla asitilungiselele. Umuntu longalungeli kufa akalungeli kuphila. Uqala ukukhululeka ngalesikhathi sowulungile kufa kungabo netinkinga ngeke tikukhube ngoba tinkinga tisiqhubekiso kulabesa abakufa nangabe nekufa ukwesabe ulungele usiyobonana naNkulunkulu. Why are you afraid of COVID-19? Itakwendani COVID-19? Uthi makathi itakwendani COVID-19? Jambo ya mfundisi jambo ya hawo sokufuna kufa yini hayi sengafuna kufa ulungele nephila ulungela kuphila ulungela uyobonana nababe
kulungela kuphila njengoba kulungela kuphila makelwane kulungela kuyawubonana nabantu. We look to Yahweh, Yahweh, Yahweh. Our hope is Yahweh, Yahweh, Yahweh. We wait for Yahweh, Yahweh, Yahweh. Uma namhlabeni uphila kufuna kubonakala ukuthi ngimele umsindisi, ngilinzele umsindisi. Uthi yena uhambe masonto akusiyekele. We're not going to make it. We're not going to make it. Emhlabeni nisihluphe Kosithulisa ihubolethu emhlabeni la emhlabeni isihluphe Sithulisa ihubolethu. Emhlabeni kube khona lokudakusita kukhona forget. Umhlaba utanazo donke tipo letita uthulisa lohubo lethu. Umhlaba utanako konke lokuphatha ngisakholwa kwemuntu. Umhlaba utanako konke lokukwesabisa. Umhlaba utanako konke lokuholela lokuhungela ekufeni kwangula phakathi. The world will never support your faith. Wonke umuntu lomethembile, wonke umuntu lombukile angahle abesikhubekiso kuwe kusasa. Uma utaqhubeka nekunaka abantu, uma utawuhamba ngebantu, uma emhlabeni utawuhamba ngekuthi abantu bathi you may not make it to heaven, you may not succeed in your journey. Ungenteka ungafiki khona. Hawo menye bekunake bobani. What if unake umuntu kwayena longenamafutha esibaneni sakhe? Ukuthi iphambukuluzi ebengina kemamba banefundisi akaza sibanayo unje sibane niyawakha support group yasezihogweni. Muloko lokwenta abantu labanyenti bathi khanze bakhala. Sisekelo sekukholwa kwabo akusilo live la uNkulunkulu. Umkhanzelo umvakhala ukhaliswa dinginga ukhaliswa yini nguloko lakuvako mhlambe sowuvile nelutho tsinte mhlambe sowubona soyakhala nguloko lokwenta labanye bathandaza umkhanza ajulile emthandazweni uyawuthuja ukujuliswe kukhona noko umthandazo usinyathelo lesikahle sekusonzela uNkulunkulu. Kodwa labanye bathandaziswa dinginga akusikahle kuthandaziswa dinginga angikusho lokhu kuqwala umzalwane kuliqiniso nakufika inkinga ubonakala ngani ekunyathela kakhulu kule narrator yemthandazo ungena kakhulu emthandazweni kodwa umuntu lotawuqala ukuthandaza ngenxa yokuqala kwetinkinga usenkingeni. Ngoba nasawuthandaziswa dinkinga lali nive kahle namuhla sathana usebenzanga na strategy nazindlela yakhe ukusebenza. Sathana akafuni empilweni wena uhlale uresponda ngekukholwa. Ufuna wena uhlale ngaso sonke isikhathi uresponda emotionally uye ngemiva. Kungaba sathana nakafika kuje asambekise. Bakhulumile ngawe kuleli viki eliphelile. Award baqhube kwathi jabulele onekuthula phela ukuthula nokwenyama elizweni yami uyahlabela babethu bonke kumnanzi right akeva lutho nakasuka lapho mondlana tomtocela uthi phela baze bakhulume ngawe vile phela kuze bakhuluma abantu noma aba ufuna ukumlandzela utamlandzela mondlana angishiye balendwa nje madodana bathi ke
bathi manje ebakhulumile yabaphaya bakhulumile nje anfu ehlomvu ababona ukuhlekisa umfana bayikhulumele vephelile athi angoshiye lapha ehlomvu itamoka lapho njani hayi manje masokulima akutshele kahle manje ngakutshela le nto lapha eshini ukuthi ulimale emoyeni khuleka uma uphila ngekwelive awuna umsesha mudlane empeleni ngisho nasakutshelile ukuthi itakulimale emoyeni ufuna ukuva bathi asuke akutshele mabili mathathu otsabuka umoya wakho indlela sathane ngileyo ufuna ukuthi konke lesikuvako ulimala umoya wethu ngiloko sathane ufuna ukuthi ngaso sonke isikhathi noma ngabe loya ukhulumile ngawo uma umoya wakho ungalimali angeke uzumthathe kabi ngeke uzumzonda alimali umoya wethu intombi bafitinto intombi batona sebakwatile intombi etini intombi emeshado ngisho nelikusasa labanyenti umuntu abantu abamsamabhizinisi logama athina abamsamabhizinisi nyenyana ncancanyana yokukwata istrategy saSathane ever he uses emotions uyathi ukuthi uma saqhubula umoya wakho it will cloud your reasoning you will never reason properly wakhuluteka moyeni wakho ngeke kuthi umuntu ungekukwata lokukhuluma isense lokukhuluma lokungiko lokukhuluma lokutamsitha kusasa kuphi abantu ngalimala umoya wakho ulanza yonke imhlolo lekhona anathe ama record angathi ikwavula avuse tinja lesathu esihlala katsela basho njalo ngesingisi ulinyatwa yini umuntu ulandzela indzaba Mondlane mtshele akutshele Mondlane lenza so ulimele emoyeni so ukhalela bani utamsola Mondlane ungitshelele manje lenza ungitshelele utawulibala kubuka labantu kahle kanti sitha sakho mbali ufuna Sathane singaboni kwekuthi silwa naye kude umuntu ungena nekukwata la ngabona Sathane njene sitha sakhe kude lokho ukuthi Sathane aqhukula umoya wakho ufuna wena emehlo akho kamoya atawuvaleka ubona kungukuthi ethi Sathane lena njalo uma uqhukula emoyeni wakho waze wangabona ukuthi nguSathane ke nami you are in trouble dawula nesitha lekunesiso utakuwine impilo kuthiwa ukuthi utakuwine empilweni nangu mina ngisa kuwe Jesu asimenetinya ngiletha donke dikelo ngekukholwa enhlitweni ukuthi wena
uyindlela neqiniso nekuphila. Ngaphandle kwakho ngide indlela yetambane. Ngemukele Nkosi Jesu, umhlante ngengadi yakho, ngilungiselele Baba, ngakhe ungente ngilungele kukubona ngelanga lekugcina egameni likaJesu. Amen. Have your seat. Ukukholwa ke akusiko lokhu lokukhanza inqumbi yebantu bakuvela. Inqumbi yebantu bathi bathatha inqumo yokukholwa, babe bathatha inqumo ngemivo yabo. Kungako engake ninake inceke inqumbi setikubambile lokho. Setiyabona sile imali ayiphume emakhikini alabantu uma sitawubashiya ekukholweni. Kungako sokuthina kutonikelwa kube nemuntu lalo tawufika khulume athinzele, yabona, thinza inhliziyo. Singathinzeka inhliziyo batayikhipha ke bamva imali. Ngoba sebabonile nasathana uthi ngithinza inhliziyo akhanzakala ukumva aqosha umuntu. Ngitshele mondlane, ngitshele manje, ngitshele ubonile bamva hayi ukuthini ngilokuthinzeka kwenhliziyo, uyabona. Lokumenta asukume afune involve ethide noma ukhanza ukuthi sebamtshelile ke nangisasukuma athi phela ngendiwa nje. Ngibonile lokhuluma kanje nginayisha, yabona. Uyakhona sathane kusukumisa abantu ngenxa yokuthi athinze inhliziyo. Letinye kusethibone nje laba kungathinze inhliziyo batayikhipha le mali. Leni wena ube ngumzalwane lonjalo. Yini ungabe umzalwane wekolo? Yini kungasho livu la uNkulunkulu uthi idlalele nje ekhaya kwabe tshela uGwabula iBhayibheli lakho likutshele kahle ukuthi phane udawuphiwa. Miphe Nkosi ndawuphiwa. Usukume wena ube ngumuntu lohlala utilungiselele ukuthi uma ebandleni lami kuthiwa kuyanikelwa nami ngidawunikela. Uma kuvela sidingeko kulomunye nami ngidawuhlangabetana nedzingo kodwa abantu hayi ngoba nginako ukukunenga, ngoba ngingumuntu welivi. Uma uphila impilo lenjalo uphila ngekholwa shothi uqhutshwa ukholwa, awuqhutshwa uhlapeka kwenhliziyo. Hey sebathenze imivo yami. What kind of a Christian do you want to become? Uthi makathi ufuna kuba ngumzalwane lonjani? Naso sihloko sethu sanamhla ufuna kuba ngumzalwane. Phuma namhla unempendulo ufuna kuba ngumzalwane lonjani? Ufuna kuba ngumzalwane loqhutshwa ngemivo yakhe noma ufuna kuba ngumzalwane loqhutshwa kukhona? Na umzalwane loqhutshwa ngemivo yakhe utakubeka phi lo? Utawuphethe laphi? Are you going to end well? Utawuphetha kahle na? Asoqabange uthi uzo lamavomba dala lanishumi kulawa la libele lasihlanu ngiyacabanga bathi phamsa letibane dawo akhanza ukuthi hayi kuyaphatheka ekulibala abahloli ukuthi phatheka nje lesibane sinawo enamafutha. Ukubona nabanye labakhanza impilo yokholo ngathi ayiyahambeka hawo. Kuthi nje sonveni ngalesihlanu ngithi sonveni ngelisonto kuyahambeka. Abe simple lomuntu angqinqe nje lesonto kube kuphela uthi nokwengetekile empilweni yakho ufuna kuba ngumzalwane lonjalo. Ufuna kuba ngumzalwane ohamba lesonto nje sekuphelile ngawo. Thani makhelo necha. Angifuni kuba ngumzalwane loqhutshwa ngemivo, ngifuna kuba ngumzalwane loqhutshwa kukhona. Namhla ngiyaqhutshwa umoya kuthandaza Nkosi ngiyacela mangihambe kanye nawe Nkosi. Funa kuba ngumzalwane lonjalo. Ncwadi ya Jeremiah 24 verse number 7 sithandaze namhla. 24 verse number 7. Isaiah 24 verse number 7. Kanye nawe
Verse number 7. uNkulunkulu ukhuluma ngemprofethi wakhe ke. Ngiyawubapha inhlitiyo yekwati mine. Uthi mina ngingusimakade. Ngiyawubapha inhlitiyo yekuthi bathi mine ukuthi ngingusimakade. Alamafishane bathi mine uNkulunkulu he is singling himself out. Akafuni ukukathaniswa nalabanye boNkulunkulu. Ngifuna bathi mine ukuthi ngingusimakade. Ngifuna bangathi labantu ukuthi uNkulunkulu lobusa kuphila kwabo. Ngifuna bangathi njengababe wabo. Uthi ke lana ngifuna bangathi ukuthi mine ngingusimakade. Bayawuba abantu bami. Mina ngibe uNkulunkulu wabo ngobe bayawuphendvukela kimi ngayo yonke inhlitiyo yabo. Uma thina sawuthi nikela ekubeni bazalwane njengoba yena afuna. Siyawumathi njengaNkulunkulu kithi. Siyawumathi njengaNkulunkulu kithi uyawuba mbabe wethu thina sibe bantwana bakhe. Ngifuna ukuthi babe bantu bami nami ngibe uNkulunkulu wabo. Alamafishane etingingeni they shall pride themselves ngokuthi bona banaNkulunkulu. Sekufike inkinga bayawuvakala bathi ngeke sesabe thina ngoba sinaNkulunkulu. Ngifuna babe bantu bami nami ngibe uNkulunkulu wabo. Alamafishane I want to show off in their lives. Who am I? Ngifuna bakhombisa, ngifuna kubonakalisa ukuthi umuntu nangangumuntu wami kwentekani. Hayi ukuthi uNkulunkulu ubayise hlane kwendenjani. He wanted to announce to the nations present ukuthi sewunesive sakhe. Kunebantu lababitwa ngeligama labo lakhe lathi nakabakhipha wabeka ligama lakhe laphethu kwabo wathi ye Faro labantu bami. The moment God calls you as his own, something has already changed about you. Akunenzabe phakini kunamlandvo lothini but ngesikhathi uNkulunkulu athi lona sengumuntu wami. He has already changed everything about you. Even your financial status has already changed. I don't care ukuthi ekhakini akunenzabe ukuthi ungahlangana nalelivi bekwentekane empilweni yakho. Akunenzabe lokho but the time comes when God has an encounter with a man and he says you are my people. Akunenzabe ukuthi wezame kangakanani lithi iBhayibheli wezama Pharaoh kubavimba abantwana bakaIsrael but God had already announced lenkinga lekubambile kumentekeza amazame kwesikhatshana but the time you continue under the banner now uqhubeka nekuphila phansi kwalesambulelo sekubangumntwana kaNkulunkulu nothing shall be able to stand. Athi Paula uma lo Jehova angalanga kithi, who is that enemy? Who is that Goliath who can stand against you? Uma lo Nkulunkulu asalayi, if God be the one supporting your battle, if God be the one who is engineering your steps, little Bible tinyathelo talabalungile tihlelwa ingozi. Uma uNkulunkulu sekumuye manje ahlela tinyathelo tami. Can there be anything like failure? Can there be anything like poverty? Can there be anything like going back in life? There is none such because uNkulunkulu sewungeke ngaba ngumntwana wami. I want them to be my people. I want to be their God. God wants to be your God. Chamakalwa uthi uNkulunkulu ufuna ukuba nguNkulunkulu wakho. Mvumele manabe ingozi empilweni yakho. Mvumele akhole the shots in your life. Mvumele tele litafula lakhe bheka ngasemnyango ngiyankonkotha lo val people lami avule ngekukholwa ngiyongena ngidle naye utawudla kunyana because he comes with a table. We serve a God who doesn't come empty-handed. Ladithi vakashe siyavakashela. Ngingaphathe lutho bazawona lutho. Ibsuka le manje nawo kathi kukhangethwa sekunemuntu lokhangetana kuwo.
kodwa uNkulunkulu akasiso sivakashi lesifana nabo, akasinje ngabo uthi nakangenako uthi ngitanako konke uthi my kingdom come, uthi thani noma nithandaza nithi umbuso wakho uNkulunkulu awuthe ungakalwa ungancishiswa. The full weight of the kingdom of God, let it come upon my life. Wena wethana ulayishela umbuso uphila la emhlabeni ube a full citizen in the kingdom of God. Loba udinga imisebenzi ngoba umuntu ongakhona yena ukuthi faka kwakho kude nekholwa ufuna uba umzalwane lonjalo, yiba umzalwane by God's prescription ngekwehlelo lwakhe njengemusho kwakhe ngifuna babe bantu bami sekukuwe ke uthola ufuna kube ngumuntu wakho unjani umuntu wakho uNkulunkulu umuntu wakho uNkulunkulu ufuna kuba uNkulunkulu wami mina ngibe ngumuntu wakho okay ukholwa ngilokho uvuma kuba umuntu waNkulunkulu umvumele uNkulunkulu angena tobuse empilweni yakho na uvuma athi uNkulunkulu sekuwe umuntu wakho uphila njani kalile indlela ekhola la naso uqale ukubuthi uthi ufuna kuba ngumuntu wakho uNkulunkulu ufuna ukuthi ube uNkulunkulu wakho entombi yethu sifuna ukuthi uNkulunkulu abe uNkulunkulu wethu asifuni kuba abantu bakhe. Impilo yami nginika wena, impilo yami ngiletha kuwe ngoba ngekho impilo yami nginika wena, impilo yami iletha kuwe iBhayibheli encwadini yaJakobe 1 verse number 22 umuntu lothi ufuna kuba umuntu waNkulunkulu athi entitweni yakhe mina ngiyakholwa kodwa abangaguquki kuyoba njengomuntu waNkulunkulu uyadikhohlisa. Uma namhla uthi ngiyafuna kuba umuntu waNkulunkulu kodwa ungaguquki ungashintshi lolwimi lwakho lungaguquki solo ukhulumisa kwalomlo omzala solo awudibiti njengomuntu waNkulunkulu solo awumemeteli ithembiso likaNkulunkulu phezu kwempilo yakho solo uphikisa kwalomuntu wayitholo solo wena wangena enkingeni omakhelwane bakwathi njengalomuntu wethu inkinga akuguquki lutho akubonakala ukuthi sekukhona longenile lofike washintsha economy yale mpilo yami. I'm no more a man, I'm no more a woman. Angisesilo umuntu wayitolo lobekade agijiswa dinkinga, angisesiwe lozinkinga, angisesiwe lozinhlupheko, angisesilo luphuya ngoba Kristu wentiwe waba luphuya enzaweni ya I must change my language. Indlela engikhuluma ngayo nebantu ufuna ikhombakalise ukuthi I belong to a superior kingdom. Ufuna khombakalise umuntu waNkulunkulu ngisho ngikhuluma sengikhulumela lo nkulunkulu lengimuntu wakhe umuntu waNkulunkulu ke ukhulumisa akhulumele emazulu. They must hear heaven coming from your mouth. They must hear heaven speaking. Why? Because you are a man, you are a woman who belongs to God. Angisesiyo umuntu waletha kithi, angisesiyo umuntu lophelela lekithi nje kuphela. Jama khathi angisaphelele kithi kuphela. Njengoba angisaphelele kulesitulo losibona kule ngihledi kuso. Sengina uNkulunkulu la ngihledi khona. La ngihamba khona angisesingedwana. Abathi labanye besaba ngingasesabi mina because sengimuntu waNkulunkulu. Eke ngithulusi lebantu. Alibonga igama lenkosi. Sengithulusi uNkulunkulu nangabe sewuyinfo yakhe. He is there to protect what belongs to him. He is there to guide, he is there to prosper what belongs to him. Be a man, be a
woman of God. Yiba umuntu waNkulunkulu saphila la emhlabeni. Utawubona uNkulunkulu wathi ivulele imvo yakhe. Utawubona uNkulunkulu wathi ivulele imnyango. Lalelani into enqoqela indzaba phela. Ngoba phela lapha eBhayibhelini nanifunza. Niyathi ukuthi Davide akazange alithandazele athi nakathandaza senkosi. Ngiyacela Nkosi ungiphe ilada lelithiwa uGoliathi umuntu okhuphuke empilweni. Davide into bekayinakile kwentela ivula uNkulunkulu. Into bekayinakile ngilobudlelwane bakhe naNkulunkulu. Amemetheka nje lethembiso ukuthi uNkulunkulu phethe kwempilo yakhe. Ngalesikhathi aqhubeka lapho athi mina nginesethembiso laNkulunkulu. Angihamba khona sethembiso saNkulunkulu. Siphethe kwami uthi Davide umlomo ushayigcina njani indlela yakhe iqonzile iqonze empumelelweni. Uyayigcina njani indlela yakhe ihlobile. Uyayigcina njani indlela yakhe iphumelela. Uyayigcina njani indlela yakhe iphakama. Uthi ngekulunza livi lakho Nkosi enhlitweni. That is what David was busy with. Udibana nabo Goliath nje akazange aticelele uthi Nkosi ngicela abo Goliath phela ngento phakama ngento watiwa nanami. No, God arranges. Uyatihlelela uyabahlelela bakhe athi this is a moment for your lifting up. You are about to be known. You are about to uzawubonakala utawuphuma kulokufihleka ufihlwa tinkinga sekwanele ufihlwa ngulomlando wakini sekwanele. I'm rewriting your story. Uhlela uNkulunkulu ngekuthanza kwakhe. Athuthuthe imbada vitu lethe kudla kuthiwe manje sewutempini. Kanti uNkulunkulu njani wena? Impilo ngiyona ngiphila kuyo. Umuntu ekholwa kabaleki etimeni umlokholwa uvela agame ebumnyama. That is what we are. We are the light of this world. Uma kwenteke emhlabeni bathi bayafangala nala. We are about to taste and see the salvation of the nation. Njalo phela iBhayibheli ngathi kulapho la utaona ngibitha khona wese inkosi imnanzi kangakanani. Alesikhathi bafangala bafela abanye ngale bathi iBhayibheli siyawusala sinenamiyoco. Nawu umuntu waNkulunkulu uNkulunkulu ukuthi yalo ngiya-introduce Davide kaIsrael but ngiya-introduce kana ngiyagolathi. iBhayibheli Davide nakona nagolathi akazange ahlomise kumntu womhlaba noma athi uthi Sawula uthi embatha eDavide. Davide yangesinza lento angijwayeli namafishane angijwayeli ukunqoba ngala indlela yomhlaba. Kufanele wena ugcine sowutayele ukunqoba ngale ndlela yemazulu so that ungatawuphambukele tikhali into emhlaba uzutayele nokunqoba ngaJehova. Wawuthi hayi angisakutaye angikutayeli. I know victory myself. Sangiyakwazi kunqoba but hayi ngana indlela naye. Bathi bakuzama ngemabribe bake bathi bangizama elanga bathi bangihlisa etafuleni ngathi hayi angihlali Nkosi yami ngiyaphuthuma. Tell me what is your story. Finish it here. I don't need to sit ematafuleni emhlaba bafuna ungikhombisa ngemabribe. Why? Because I already know my God. He works a way where there is no way. Ngiyamathi lo uNkulunkulu ovula iminyango levalekile uthi ungabonakali lutho lithi iBhayibheli nangembala lo Jehova lo wephula abantu namanye abangani bathandela labathathu wabephula umhlaba ungababali nakancane nakancane. Lenye langa ngihamba ngiya-interview athi sizile interview kunale one of my enemies. Ngiyabona abantu abathanza kutenda kitha thethu ngisho umvumelo ngathi ngiyathi ukhona nawe kule interview. Yebo mina ngizange ngivusele nje otherwise bona athi angikhululeke. Bamende chief wale interview lona losithatha kwegabana. Ethi Jehova utabashile. Kwanza manje lapha naba introduceana ngiva ukuthi sekukhona wabamngoma empilo. Nathi mina wabamngoma empilo. Ngokuhlahle mehlweni. Akithi. Nase bathethula nanawo uthi wabamngoma empilo. So singiyabona la mehlo wahlasela. Ethi athi ka utholana sithi sami newakithi. Sekuyabona wena uNkulunkulu. Adanze bamtshela bathi akuzange nje kube noma ngile mphumela yaleyo interview.
athi bonke laba labanye labeda la kwi-interview abazange basonzele ngisho nakancane la kulama point ami. Bathi ubona kongahlala njani ngawuthola umsebenzi labantu bebetela nge-interview bebangivakali nje besingeke sithale sitibangele nendingeni. Nakufika isikhathi sakho lithi iBhayibheli ngesikhathi saJosefa kwathiwa nakubukwa navele kwathiwa ngibani lesingamthola lo njengaJosefa. Ngubani lo ngubani omunye esingamthola mina mafishane even if noma kungathiwa kuyaphela uziro uNkulunkulu unendlela ephakamisa abantu bakhe ase ube umuntu wakhe njengathi ase ube umuntu wakhe yekela le ndlela ufuna ukuphakamisa ase ube umuntu waJehova. Uthi ke Jakobe asingadiyeki sibantu baNkulunkulu bathi sikhulumisa kubantu bemhlaba sibantu baNkulunkulu kodwa solo sidla ukudla kwaSathane. Uthi Pawula lokhu lelivangeli lesilemukelo lokulunga kwaKristu la ngona lokusebenza ukuthi kusifundzisa kusibalekela sono ngalamafishane kusifundzisa kulukhweshela litafula la Sathane. Sesifunze Jakobe 1 verse number 26. Nidawudinike tasikhathi nidifunzele lesahluko sonke. I just want verse number 26. Umuntu locabanga ukuthi uyakholwa abe angalubophe ilwimi lakhe uyatikhohlisa enhlizweni yakhe. Nekukholwa kwalowo muntu kulide. Verse number 22 uthi nibe benti belive ningabi balaleli kuphela nje nitikhohlisa. Senisizisiwe siyakwemukela sowusizisiwe. Nangu umyalo walabasinzile. Yiba ngumuntu lo wenta live la uNkulunkulu. Yiba ngumuntu welive otherwise utabe uyatikhohlisa wathi senisizisiwe sengumfana kaNkulunkulu ubungalendi live lakhe. Ukuthi ikhohlisa ukuthi ibinta ngemfana kaNkulunkulu ubungasalendi live lakhe. Yiba mente welivi ungaqhubeki ube umkhohlisa. You will keep on calling yourself a child of God but ngesikwakhona awusesi umfana kaNkulunkulu. Yenzi tanto yakho Nkosi ngizinikela kuwe manje Nkosi Jesu Nkosi Jesu yenzi intando yakho Nkosi yakho Nkosi mina ngizinikela kuwe manje Nkosi Jesu Nkosi Jesu ngizinikela kuwe manje Nkosi Jesu mina ngizinikela kuwe manje Nkosi Jesu liyakuguqula away from the world likuguqulela kokusonzela uNkulunkulu. Kungenkambo yethu sisonzela uNkulunkulu. Kungenkambo yaKristu kithi sisonzela uNkulunkulu. Akekho longeta kubabe ngaphandle kwaKristu. Icuphe abantu batiyengile namuhla bathi hayi kuthiwa ngeke sithe kubabe ngaphandle kweligama laJesu. That is a wrong doctrine. Imfundiso lengesiyo le. Akunenza abantu libidanga abanale igama laJesu. Uma inkambo yakho ingamemedi ingammarket iKristu, kude uNkulunkulu utawusonzela kuyo. Sangisizisiwe ngegama likaJesu ngasinzisi. Okay, usinzisiwe.
ithini inkambo yakho na ithi uyankulunkulu noma uyakulona lo msebenzi la ningadiyela wathi Jesu kude notakuba bengaphandle kwami bekasho his full persona. Hey, ayikho into levisana kuhlungu njengabantu bagcwale emasontweni ma uma bathi uyababuka nalona ungumzalwane wakhe nalona ungumzalwane wakhe labantu abanye kwembatha Kristu ngekwenkambo yabo kodwa bathi bayezulwini bafunane ezulwini liphi lizolo noma bayobhawusa nje bathi abe siyocheka uNkulunkulu otherwise sine sibale siyocheka nje kweshilela kwakho uNkulunkulu kulungile this is too much for us inkambo yethu yala sikamhlabeni. That is what people will say in heaven. Wathi Jesu uthe lo ngetakuba mtobasile president akuJohn ngoba phela ngiyabona indlela seningibuka ngayo ngathi futhi ngathi awusasho lo. Verse number 6, John 14. Verse number 6. Jesu wathi kuye, mina ngiyindlela neliqiniso nekuphila. Kude lo ngetakubabe nakangeti ngami. Shothi na ungeti ngendlela neliqiniso nekuphila kwaJesu awudi kuNkulunkulu. Uyatihambela nje. You are going via church straight to where you are headed to. Ngiyahlola nje la sondweni otherwise mina ngiyalela la ngisebenze lapho vanini ngekwehlulela ngelanga legcina angeke athi uNkulunkulu nina nizame nilisebenzise igama lami nina angizame hambani yolahla ngizame nisebenzise igama lami kuthiwa hambani nibuyelele la benisebenzela khona shothi benenta livi labani nisaphile emhlabeni lona lebe nenta livi lakhe lichaze kahle iBhayibheli uma niphila ngenyama nitawufa shothi nangabe nenta liphimbo lenyama le yeni niphila ngemizwa niya ekufeni kude lotakuba bengaphandle kwami. How much of Jesus is in you? Ngendlela ngeqiniso ngikuphila uyindlela yakho eJesu ukubuka kwakho eJesu bamba ngisabathatha ngalendlela bengibathatha ngayo ngoba ukholwa it affects our perceptive understanding, our perceptive eyes. Lendlela lesibuka ngayo lesithatha ngayo tingo bantu angisabakali nje ngeappearance wambona angcono ngaphandle uzothi abantu ongcono nangekhathi bantu benyama labathi ngekukuthatha bathi hayi khona ungaba seklasini la wena ngiyakucheka bakha ungani ngekwenyama ngalabakubonayo. What about the heart? Lo muntu nasekathi iveta ukuthi umbani ngizibeke emthanza nje ekucaleni ekucaleni What about now? Azothi lo muntu ushintshile. Lo muntu usoyatibonakalisa senabe kanje. Wena wabuka lokungezini. Umfana kaNkulunkulu sibili. Noma ngawa kasikhombisa. Lo verse 8 uvukile umfana kaNkulunkulu full flesh. Uthi umfana kaNkulunkulu lo deliphutha. Uma ungakwati lo umuntu wena liphutha kanye uthi bekuthi ngumzalwane. Kanti nje. Ngoba awathi ukuthi umfana kaNkulunkulu ngawente emaphutha sonke siyawente emaphutha. Lothi yena akasendi sona. Umntambimanga. In fact ithi iBhayibheli wenta uNkulunkulu uqobo abe umntambimanga. Anamafishali lo muntu wenta uNkulunkulu angabi ngilokulathi uNkulunkulu ungikho. Mina ngilete iphutha. Nawalete iphutha ushothi wena sewuNkulunkulu sokule class naNkulunkulu. Niyathi silongcwele munye uNkulunkulu. Thina siyentiwa sibe ngcwele. Una ungibona nje ngazuthi kusenemaphusha it's because ngikuprocess ngentiwa ngibe sivele singcwele. Kodwa uNkulunkulu thiko takhe utibita ngalabangcwele usibita ngesivele esigcwele noma sisentiwa sibe labangcwele, right?
Nengabuye kufunzela ubunesi. Nababona abantu ufunzela ubunesi bathi unginesi angithi. But because you are a nurse on the making, nababona uJoseph umjovo, umjovelana nurse. Abantu sithi this one is a nurse on the making. Usase college lo mlo. Usase tshela, uthi bena umzalwane nje wangipha nawe angathi ngimangele. Ukhaza ukuthi lo mzalwane lokuphile Nkosi yami umzalwane on the making, so unenkinga ayiqambe mama. Abathi sesidamuthini manje hayi. Upheze kwamthulukela. Kodwa uthi anjalo when it comes to the area of giving, nabuka ngiyena apha ngiyena strong la ngasephela. Sekubitha sonke siponzeni ukuthi nanga angumzalwane sibili. Let's leave the matter to Jesus. Asimthandazeleni siphinze singamyekeleli because inolembi lento abazalwane umzalwane uthanda into lophutha leni bamkhwesheke bathi uyanuka. Ungathi usuyanuka vele nje basafuna ukusonzela kufitane naye. Lona lodinga letinye tikhuni kuzatovutha. Ngiyamkhweshela lithi elikhulu. Manje abeqisha dona. Ngoba labanye bakhwesha nje labanye bahamba nebavula ngiyakusonzela ngiyakugedela inkinga angikhwesha. Funana ukuthi ihlola hlithwe abantu ngoba vele niye tikhuni tathisha katheni. Lanto sithi ngiyantokhela kusebona lokuncane lona. UJesu phela usita abantu. iBhayibheli lithi libhaqa lolubhunyako akalucishe. Instead uyalivuthela. Uyavuthela uthi kumele buyele loluvutha. Bandvu wethemba umuntu ke akusiba likhanda. Na ufuna kuba umuntu waNkulunkulu landzela indlela yaNkulunkulu. Jamakhelwa sesithandaza uthi na ufuna kuba umuntu waNkulunkulu landzela indlela yaNkulunkulu yekukwakha yekukusebenta. Utambona ke uNkulunkulu akufikele. Yena wethembekile akakutuki soni inani wethembekile akakutuki soni
bless your word in our hearts. Let your word bear fruit according to your intent, according to your purpose. And if you lack of it, I'll tell it in tell. I don't like it. In the mighty name of Jesus. I go back in tell you, darling, leave. Let it out, Monaga, the Sister Sibe Banfuba. Sister Sibe Banfuba. Keep on working on us. Keep on working on me. Keep on working on us. I don't know what to do with 7 days. Obega Jehovah nemsebenzi wakho imusebe. Pray. Mtele uNkulunkulu inkosi ngiyacela uqhubeke nje ungwayarishe. Qhubeka ungqushe ngedingo takho Jehova. Angahambi la emhlabeni ngishoda ngekwemazulu. Qhubeka Nkosi ungisebenze. Qhubeka Nkosi ungisebenze. Work your work in my life. In the mighty name of Jesus Christ. They are your people, O God. May you protect them from the terror that flies by day and the arrow that flies by night. Cover them. They are your people. Whatsoever is troubling them, come and trouble it, O God. Any trouble they are facing, come and trouble it. Iba nigela evil lakho uNkulunkulu lelikhona basinzisa lelikhona baqinisa lelikhona banqwadzisa ngetikhali lelikhona kubapha yonke impilo ya Christ Jesus. I give them to your word. I pray the might of your word upon them. I pray the might of your glory upon them. Let the sick be healed. For this is your glory, Lord. Let the sick be healed. In the name of Jesus. You sickness, wheresoever you are hiding, hear the voice of the Lord. These are God's people. Come out of their bodies. Come out of their organs. Out of their blood. I command you to lose your grip over them. Also oze la pela manja. Also la pela manja. Father, be their God as they are coming out, as they are coming in. Provide for them. Provide for them. Bless the poor, Lord. Bless the poor, those who are in need. Bless them. Make them taste of your goodness, Lord. Make them see your glory while they are alive. I stand with them in the midst of their troubles.
come and be their God. Njengoba bavelela abangani baDanyela waba indvodza yesine ngekhatsi emlilweni. Kuyo yonke imililo yabo uNkulunkulu yeba uNkulunkulu wabo. Yeba uNkulunkulu wabo. There's more than the great. There's more than the great. Yeba uNkulunkulu wabo. I pray in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Say thank you, Jesus. Hallelujah. So this word is enough for you. This word is enough for you. Hallelujah. May God continue taking care of you. May God continue to show forth His glory in your life. Allow hamba khona yekela ukutibita ngiluphuya yekela ukutibita ngamswele yekela ukutibita ngathwazanzima so mfana be a child of God with your whole conduct. Let's continue praying for our government. Please, there's a lot of confusion than what we see, so let's continue praying for our leadership. If we do not pray for our nation, uma sesiyekele ukuthandazela lelive lethu nalamafishane sesiyekele ukuthandazela thina funa ibuye kanjalo nje mase mayekela ukuthandazela abaholi belive sangiyekele nani abekuthandazela ngoba lokuphila la kangwane msolo bisiyekela ukuthandazela abaholi bakangwane soyekele ukuthandazela kule list yakho emthandazo bafake abaholi bakuleli. Let's lift our hands and pray for the nation. I surrender all. I surrender all. I surrender all to Jesus. Open your mouth and pray, open your mouth and pray, open your mouth and pray. Surrender the nation to the hand of God. Surrender the nation to the hand of God. Nigela lelive etandenda Jehovah. Nigela loholo babule live etandenda Jehovah. Say, I use my relationship with you, oh God. I plead for my leaders. I plead for my nation. May your glory show forth in this nation. May your power show forth in this nation. Father, I pray for this nation, Swaziland, in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I pray for this nation, Swaziland. Swaziland be healed. Swaziland be saved. Swaziland be delivered. Swaziland be prospered. Swaziland be lifted high. Swaziland be blessed. Swaziland be elevated. Swaziland my nation. Swaziland my people. Swaziland my leadership. In the mighty name of Jesus. Deliver my nation, Lord. Deliver our nation, Father. Let this confusion dissipate into order. Let this confusion turn into order in the name of Jesus. I stand here, Father, I pray, may you give us a leader in government who is going to have the people in heart. I pray for the nation of Swaziland. Give us a leader with the people in heart. Every other one who do not have the people in heart, I pray, let them sit no more on the seat of the Prime Minister. Let them sit no more on that hot seat
This must come to an end. Imizwa imithandazo yethu Nkosi Jesu sikelela thina bantwana bakho bantwana bakho. Thank you, Jesus, for answered prayer. Hallelujah. Put your hands together for the Lord Jesus. Siyabonga izinto sonke bekanite ngale-slums singena ngo-6 siphume nga-8. Hallelujah. 6 to 8 episode singena nga-10 singena nga-10 siphume basinete 2.5 hours, only 2.5 hours. So singena nga-10 ngesonto. Please let us keep time. Hallelujah. Sisahlola sisabuta ukuthi bathini baka-Home Affairs nebantwana. Angeva lutho ngebantwana. That is why ibuda. Amen. Ukuthi bathini ngebantwana so that nangabe bantwana sebabavumele ukuthi bete enkonzweni. Sidaba ukucala ngabo ekuseni, bathi abongena ekuseni bona nga-9, 10 bakhululeke ongene